En el video de hoy traje una compañía muy especial. Mi primo Santiago acampará por primera vez. Vamos a recolectar madera. Habemos madera. Tendremos algunos problemas para prender la fogata, pero eso no nos va a detener, porque vamos a preparar una receta digna de MasterChef. El clima nos va a jugar en contra y no nos va a dejar hacer desayuno, pero igual será un día que vamos a recordar toda la vida. Pero lo amo también, papi. Hace mucho tiempo tenía ilusión de venir a acampar con Santi porque cuando compré el equipo, Santi siempre fue de los más curiosos que me preguntaban qué se sentía vivir la experiencia de acampar. No es lo mismo irse a acampar por diversión, a hacerlo como lo hacemos nosotros, como no quiero decir que de la otra manera está mal, no, sino nosotros lo hacemos mucho más planificado, con mucho mejor equipo, cuidando todos los detalles, la comida, que la carpa, que todo pues fluya muy bien. Esta vez estamos por aquí en la finca de un amigo que queremos mucho. Un saludo a mi primo Edgar que nos prestó este espacio, por eso nos venimos a acampar hoy acá. Ustedes saben que acampada sin caminata no se vale. Con Santi ya encontramos un bonito lugar. Estamos aquí en este descansadito con unos pinos por ahí al fondo. Une allá atrás. Tenemos un tanque del agua ahí cerca como para lavar las cosas de la comida y eso. Está muy bonito aquí el lugar con una vista también allá de Chipaque. Como pueden ver, Chipaque allá al fondo. Une aquí por este lado. Y nada, a disfrutar, a armar la carpa. Vamos a darle porque ya se nos va cogiendo la tarde. Entonces vamos pues. Bueno, mi gente, esta es mi primera vez acampando con mi ratón. Siempre le está aguantándome en las buenas, en las malas. Y después de tanto tiempo, estamos hoy aquí acampando. Hemos tenido miles de cosas, travesuras. Ustedes no se imaginan, hemos hecho y deshecho. Pero ahora estamos aquí en una locura liderada por este hombre que le encanta acampar. No, gracias Santi a usted por acompañarnos, que hace rato yo sí quería contar con su compañía en una de estas aventuras. Entonces vamos ahora sí a armar nuestro camping para que no nos coja la noche. Gracias. Bueno, mi gente, la carpa está hecha, nos tomó un tiempito. Carlitos, si ustedes ven en alguna toma, me corrigió varias veces, no tengo mucha idea de esto. La primera vez, hablando en serio, es muy en serio. Es mi primera vez acá y ahí tomamos un tiempito, pero ya quedó lista la carpa. Ahora, ¿qué procedemos? No, toca ir a recolectar algo de madera. Me hace ilusión que hagamos masmelos un ratico, prendamos fuego y después sí hacer de comer. Pues la verdad, traemos comida como en la acampada anterior que nos acompañó Lolo. Ya aprendimos que es una gran ayuda venir con comida desde la casa. Entonces, pues mi tía Liliana nos hizo el favor de prepararnos un tempiencito, un sanduchito que más tarde les mostraremos. Gracias, tía Lili, por gracias mamita, te amo. Consentirnos tanto. También nos hizo pan de yuca. Pues venimos a pasarla bueno. Como dije al inicio, lo importante de estas experiencias es que si uno las hace bien, le coge amor a la montaña y pues así mismo quiere uno repetir el plan. Vamos a buscar madera porque como ven ya es hora de... Son las 6 en punto. Exacto. Punto. Son las 6, entonces ya se está yendo la luz. Vamos a aprovechar los últimos rayitos de sol como siempre. Entonces acompáñenos, gente. Si nos ven brincando o algo, tenemos un amigo que nos está acompañando. Hay alias un cucarroncito. Hay un cucarrón aparte muy fastidioso, de mí, pero aquí está. Mírenlo. Bueno, mi gente, tenemos madera, dirían en italiano, habemos madera. Como pueden ver, aprovechamos aquí es como un pino, aprovechamos aquí este pino que encontramos. Ya estaban caídas algunas ramas, entonces Santi se puso la 10
y nos ayuda a alistar aquí la madera. Entonces vamos a procesar ahí un poquito con otra que recolectamos allí más adelante y montar nuestra fogata. Vamos pues. Coronamos este palito después de un rato buscando madera seca. Está muy difícil porque estos días ha estado lloviendo un montón. Puta, casi que no lo logramos, pero tocó abrir este y tiene buena pinta. Entonces vamos a llevarlo arriba a la carpa para procesarlo, cortarlo en palitos así más chiquito y prender nuestra fogata, nuestra añorada fogata. Vamos pues. Llegamos con la madera aquí a la carpa con el buen Carlitos que está allá atrás. Ya volvimos, gente, de la recolección. Sí, fue una subida, estamos bien arriba acá en la montaña. Y bueno, ustedes no me la van a creer, pero estamos más o menos a ¿cuántos kilómetros, Carlitos? Yo creo que, ¿qué será, Santi? Por ahí unos 6 kilómetros. Unos 6 kilómetros de Chipaque, que está aquí en frente línea mío. recta, ¿no? Claramente en línea Más recta. o menos como por aquí donde les alumbro con el dedo. Y alcanzamos a escuchar, el silencio aquí es muy pasivo, se escucha... Muy tranquilo. Muy tranquilo, muy bacano. Escuchamos el trancón que hay aquí... En la vía del llano. En la vía del llano, como llegando a Caraza, aquí cerca a Une. Se escuchan las mulas, se escuchan los carros. Es increíble, lo hablábamos con Santi y se ve la fila de los carros por la vía del llano y se escucha como si fuera un avión. Es lo más cercano que yo les puedo explicar a cómo a qué se escucha. Sí, los que manejan carga pesada y eso saben que el bajo, ¿no? Como el bajo, el Como el trrrr. Se escucha como si fuera aquí al frente, o sea, increíble el eco. Y bueno, esto es tranquilidad, ¿no? Me encanta. No me arrepiento ni un segundo de haber venido aquí con este ratón que corta madera. Madera procesadita y lista. Como pueden ver, tenemos aquí nuestros tronquitos, una chimba. La madera, escuchen cómo suena. Está un poquito mojada por dentro, no trajimos cuchillo para batonear, pero vamos a resolver con lo que hay. Aquí tenemos estas ramitas secas para iniciar el fuego, entonces vamos a preparar un poquito, así ramitas chiquitas y empezarlo en orden. Ustedes saben cómo es la fogata, primero ramas pequeñas, después las medianas como estas y terminamos con las más grandes que son estas. Entonces vamos a preparar nuestra fogata, a alistar un par de cositas. Vamos a limpiar un poquito el terreno porque estoy que me hago los masmelos. Se me encharcó la jeta. Voy a ver si le hago aquí un huequito a esto. Está muy mojado todo, ojalá nos prenda la fogata porque está pero peludo con este clima que ha hecho estos días. No colabora para nada. Se puso a hacer un frito pero sabrosón, ¿oyeron? Entonces estoy aquí alistando el algodón parafinado para prender nuestra fogata. Tenemos aquí listo ya nuestros palitos, tenemos ya organizado el terreno. Voy a proceder a meter esto por acá a ver cómo nos va. Acuérdense que la madera está mojada, entonces si nos prende ya es todo un lujo, mejor dicho. Hay que rezar porque la madera se seque con lo que le alcanza a dar el algodón, porque si estos días ha estado full lluvia, full lluvia. La fogata que tenemos es un poquito improvisada, la madera pues está mojadita. Lo que podemos hacer es este fueguito pequeño. La verdad queríamos hacer algo más, pero esto no nos impide unos buenos masmelitos. Carlitos coja por ahí uno, que es el que está en cámara. Gracias, mi pez. Y yo aquí cojo un hito. Esta es mi varita de Harry Potter. La varita de Harry Potter para hacer magia. Alistamos de estos palitos que tenemos reciclados, vea. Y ponemos el masmelo de Carlitos. Lo invito a que ponga a la llama, mi gente. Si ustedes no disfrutan esto es vida. Si esto no es vida, no sé qué sea. Mucha belleza. Salud, Santi. Cheers. Cheers. Cheers, mi perrín. Después ponerlos a dorar y ya. Ojo, decirme, gente, me tocó las masmelos. Póngalo. Les vamos a contar la verdad. Nos rendimos. Le dimos un ratico a la fogata y no, definitivamente la madera demasiado mojada. Entonces, ¿cuántos les hicimos? Como 4, ¿no? hicimos 5. 5. Nos comimos 5 con las brasas que logramos hacer. Y ya, vamos a echar este último cheers por ustedes. Les compartimos este pedacito. Buen Péguenle. provechito.
Provechito. Después del incidente de los masmelos no nos podíamos quedar con la gana de comer algo más. Entonces trajimos nuestro legendario ramen que vamos a preparar en este momento. Traje agüita, siempre reciclando. Estas botellitas son de las que por ahí me encuentro. Y traje esta agüita para hacer nuestro ramen. Entonces vamos a darle. Bueno, gente, Sabroso. si alcanzan a ver un poquito de niebla, que de verdad no se ve mucho, ¿cierto, Carlitos? No, la nube está muy bajita, está muy húmedo el ambiente. Supongo que ustedes han notado que estos días ha llovido mucho y el clima no ayuda. Con que nos deje preparar nuestra comida, con que nos deje estar aquí un ratico más afuera justo antes de ir a dormir, está más que perfecto porque no hay nada como irse a dormir uno calientico. Preparar nuestra legendaria pastica. El amuleto de la buena suerte. Ya se los conté en el video pasado, pero esto fue un detallito de Reiner que me gusta mucho. Recordar a los míos cuando salgo de plan montaña, de plan tranquilidad. Es la mejor forma de llevarlos. Ahora que estamos ya aquí tranquilos, esperando a que hierva nuestra agua, les vamos a mostrar un poquito de dónde estamos, ¿no, Santi? Cuéntenos. Sí, pues lo bacano de esta vista, aquí lo que estábamos hablando ahorita con Carlitos es que estamos detrás de la entrada a lo que es ya Sevilla y podemos ver al fondo como es la entrada del túnel de Bogotá aquí a Cundinamarca. Está Chipaque. Por aquí vendría siendo la entrada del túnel. Por aquí arriba. Sí. Este es Chipaque. Y allá al fondo, donde les va a señalar Carlitos, es Une, nuestro querido pueblito. Ahí está. Ahorita no lo veíamos, ¿no? No se veía estaba nada. muy bajita la nube y no se veía. Y todavía se ve por ahí un poquito por la cámara, pero ya es mínimo. Y ojalá mañana cuando despertemos podamos mostrarles como el panorama aquí de día, como es de bonito, porque se ven las montañas, inclusive se ve, si está despejado, ojo, si está despejado podemos ver si se ve algo de la montaña de Choachí, ¿no? Donde su merced va seguido. Que A la cara del indio. Sí, del indio. Desde aquí sí se alcanza a ver la cara del indio. Estamos, o sea, bien derecho, como a 16 kilómetros en línea recta a la cara del indio. Entonces, ojalá mañana nos haga un bonito día y les mostramos pues esa vista. Sí, ojalá, porque si ustedes vieron el video de San Luis, si no, invito a que lo vean, cuando Carlitos acampó con Perro Tobías, entonces se despejó, se veía azul, hermoso, ojalá mañana nos reciba también, ojalá un domingo, esas grandes vistas que Une nos regala, y aquí las montañas del oriente de Cundinamarca, que también invitamos a que se echen una pasadita por acá, nada pierden. Uy, ya hirvió nuestra agua, ahora sí, vamos a darle. Voy a bajarle aquí un poquito la llama porque se me evapora toda el agua. Vamos a darle en este momento a nuestro ramen legendario. Yo sí estoy hambriado, la verdad. Tengo un poquito de frío, como vieron la nube está muy bajita y necesito coger calorcito con nuestro ramencillo. Ay, mucha belleza. Lo voy a tapar para que se ablande un poquito y voy a aprovechar aquí para sacar nuestros utensilios. Necesito el tenedor para revolver un poquito porque o si no gastamos más gas de lo necesario. Entonces le voy a dar aquí el bote, que así, para que esto se ablande por todos los lados del pollo. Ahí mientras tanto voy a abrir esto. Es lo más rápido que hay, gente, y yo sé que en varias de mis acampadas ya he llevado el legendario ramen, pero es que es lo más rápido y práctico para la montaña. Entonces vamos aquí a rebullirle un poquito, de aquí ya hablando bastante, y dejar que hierva otros 2-3 minuticos para degustar este rico platillo volador. No fue más. Ya estuvo esto, gente. Estuvo esto, mi gentecita, mis muchachos, como dijo Lochi. Vamos a pasarlo al plato y ya, yo creo que va siendo hora casi de entrar. Voy a intentar dejar recogido lo máximo posible aquí afuera todas nuestras cositas y entrar a la carpa a comer y a disfrutar de otra cosita que mi tía Liliana, o sea la mamá de Santi, nos mandó con mucho cariño. Ese es el complemento de nuestra cena. Entonces vamos pues, el momento del disfrute. Mirla, ay, no hay que llorar. Bueno, ¿Quiere que le mejore la receta? Mire. Bueno, ¿cómo va, mi Santi? esta es una de mis cenas de las que digo muy improvisadas, y quiero que lo dejen ustedes en los comentarios si ustedes alguna vez en la época de la universidad, del colegio, pues para destrabar el tiempo y quitarse el hambre y todo, pues un ramen que nunca falta, y si algo con el hermoso cilantro que le puso Carlos, que eran 2-3 pastos, eso es espectacular, ¿cierto? De todas maneras, como les dije, hay que darle el toque secreto. Ese fue mi toque secreto. Yo ya aquí tengo servido el mío, pero ese yo no le eché nada, solo el de Santi. Salud. Salud Cheers. por ellas, aunque mal nos paguen. Aunque mal nos paguen, salud.
¿Qué tal está, Carlitos? Ah, perro, ya. Llámeme para Masterchef, yo soy famoso, ya tengo canal de YouTube, 300 seguidores. Oigan, gracias a los 300 que se han suscrito, se me hace que para subir nomás como 5 o 6 videos es un montón de gente, entonces muchas gracias. A todos los que me ven y no se han suscrito, aprovechen, es el momento de darle ahí para abajo de una, vayan y suscríbanse, comenten cualquier cosa, saben que ayuda un montón. Y como les digo siempre, yo no les digo que los quiero mucho solo por joder, de verdad yo los quiero mucho, gracias por ver mi contenido. Comidita lista, panza llena, no mentiras, no tan llena, lo que les dije, hace falta un bocadillito, un postrecito, la cereza del pastel, entonces vamos para adentro a listar todas nuestras cosas, nuestro colchón, nuestro sleeping, acompáñenme pues. Bueno, aquí tenemos el gran menú que envía mi querida madre. Dos sándwiches de pernil y jamón y, por supuesto, un pan de yuquita de buena cuajadita, únense. Uy no. Qué detallazo. Ustedes, me encantaría que pudieran probar esta belleza. A ver, si tú. Qué bellecitud. Una belleza. Aquí ya sacamos. Se echó encima de la comida este hijo. ¡Qué huevo, puta! Mientras hago control de calidad de este sándwich, que como pudieron ver está una crema, la propia crema innata, les vamos a mostrar que ya aquí afuera tenemos los sleeping, la colchoneta, ya nos cambiamos la ropa y estamos en pijama, en capa térmica, con mi cuello tortuga mágico y magnífico. Entonces vamos a terminar de comer, organizamos las cositas de dormir y ya va siendo hora. ¿Qué horas tienes, Santi? A ver, en mi son teléfono. las 10:32 de la noche, mi gente. Entonces la idea aquí, ahora sí, 10:32. Perfecto. Por cierto, me toca hacer Duolingo. Ay no, vaya a joder con esa mierda. Amigos, la racha. No Se se le pierde olvide. la racha. No, bueno, si le toca hacer racha, nada que hacerle. Mi gente, vamos a disfrutar este rico banquete. Mamita, te amo. Mi gente, no hay manera de venir a acampar y no quedarse echando la risa, perdiendo el tiempo. No pregunten qué horas son, solo les vamos a contar que son las 12:40 de la mañana. Entonces, buenos días. Nosotros ya nos vamos a ir a dormir un ratico. Nos vemos mañana al despertar. Chao, gente. Descansen, pero no en paz. Buenos días, gente. Buenos días. ¿Qué tal amanecieron? Nosotros bien nos acabamos de levantar, ¿sí o qué, Santi? Estuvo espectacular, bonito aquí en las montañas de Une. Nos llovió anoche y llovió esta mañana. Y quería mostrarles aquí cómo se ve un poquito encima del tejado de la carpa. Miren, gente, todo está lleno de gotas y se escucha afuera que sigue lloviznando. Pero bueno, nosotros nos acabamos de levantar, ni nos hemos limpiado la cara ni nada. Estamos llenos de piches para que sea creíble que nos acabamos de despertar. Pero entonces nada, vamos a intentar organizar un poquito las cosas de aquí, esperar a que pase la lluvia un tris y ahí sí salimos a desayunar. Aunque en este momento Está volviendo a llover. está volviendo a llover. Nada que hacer, gente, esperar 5. Vamos a esperar aquí ya. Les quedé mal con lo de las vistas, pero bueno, pues a la nube al piso tampoco es que ayude mucho. Me hubiera gustado, ¿no? Hubiera hecho solecito, pero bueno, será en el próximo video. Esperamos que de pronto ahorita despeje un poquito para poderles mostrar las vistas. Ustedes vieron en la toma anterior que se puso a llover. Nos tocó quedarnos porque nos levantamos a las 6, a las 8. Nos volvimos a dormir y nos levantamos nuevamente a las 10 de la mañana. Ya son las 11:20 y hasta ahora está calmando la lluvia. Entonces vamos a empezar a organizar un poquito las cosas de adentro del camping. Y a lo que yo me refería ayer con hacer bien las cosas, con venir a acampar, es para no pasarla mal. ¿Por qué? Todo el mundo me pregunta, oiga, usted no sufre, no aguanta frío, y evidentemente no. Por eso nosotros nos venimos con un buen sleeping que ya hemos probado inclusive en temperaturas bajo cero. Yo ya he acampado en el páramo, me ha hecho -2 grados y al peluche. Yo tengo 2 sleepings diferentes de 2 marcas. Igual son muy parecidas sus especificaciones técnicas y no al peluche.
Ahorita vamos a ponernos a desarmar las cositas, organizar aquí un poquito y intentar volver al pueblo. Creo que no nos da para hacer desayuno porque el clima está muy peludo. Entonces, para que vean que uno no sufre por nada. La carpa, aunque haya llovido toda la noche, llovió desde la 1 y son las 11 de la mañana y no se le ha filtrado ni una sola gota de agua. A eso es a lo que me refiero. Y mi invitación, y hago estos videos, es para que mucha más gente se anime a salir a acampar, pero que lo haga bien. Entonces, vamos a hacerle y ya les contamos. Pregunta técnica, ¿te le gusta ver gotas? Hasta que por fin el clima nos dio algo de tregua y nos pudimos salir del camping, pero mientras tanto, mientras llovía, nos pusimos a empacar la maleta, a dejar todo listo como les contamos. Ya solo hace falta desarmar la tienda, ya la secamos, pues ya tenemos todo en punto, entonces vamos ahora sí a terminar esta aventura y voy a aprovechar mientras termino allá de recoger unas cosas para que Santi nos cuente cómo le fue a mi perro, cómo fue su primera experiencia en la montaña, en el camping. Bueno, fue muy curioso, ¿sabe? Y se lo digo a la gente que obviamente siendo primera vez uno se siente como raro porque uno está acostumbrado como a la camita, como a la almohadita de uno, pero fue bonito como, por ejemplo, nosotros nos acostamos ¿a qué horas, Carlos? Como a la 1 más o menos. A esa hora empezó a llover. Sí, como a la 1:30. Como a la 1:30. A esa hora empezó a llover y pues en mi caso a mí me relaja el sonido de la lluvia, entonces me ayudó bastante a conciliar el sueño. Como la paz, el sonido de ambiente, los pajaritos que había por ahí todavía correteando. En varias ocasiones me desperté, pero bueno, es cuestión de cada uno, que cómo se siente más cómodo acampando. Quizás esta mañana me levanté al baño y pues estaba bonito el amanecer, un poquito también nublado, pero se sentía tranquilo, no había tanto carro, no había tanta bulla, porque pues a esa hora es cuando empiezan a subir las personas a ordeñar las vacas y todo, que aquí pues tienen una Estamos granja. cerca de la carretera, la verdad. Y estamos cerca de la carretera. Entonces, bueno, hombre, mira, perro. Papi, la rompimos otra vez. Qué chimba. Una Qué vez chimba, más. parce. Qué chimba porque nunca había habido, en serio, es mi primera acampada, nunca había tenido esa experiencia. He tenido la posibilidad de hacerlo antes y pues no ha tenido pues como tal el tiempo. Y pues antes de que Carlitos empezara con esto, también había tenido la posibilidad, pero me indisponía porque quizás el tema de incomodidad, no sé si a ustedes les pasen que no pueden, es como el que no va al baño de la casa, ¿no? Exacto. Exacto, es como Entonces, no. tal cual. Pero en este caso sería dormir. Es cuestión de incomodarse un poquitico para pasarla bien. Y eso es la ley de la vida. Oiga, es una bonita enseñanza, ¿no? Incomodándose uno es que evoluciona, porque la zona de confort no lo deja avanzar a uno. Así como nosotros a veces, y ustedes vieron que en el video anterior con Lolo fue mucho más de risa, siento que cada persona tiene su magia y Santi es alguien bien reflexivo, con alguien que habló muchas cosas de la vida y este fue un momento muy bonito que compartimos pues los dos, entonces lo atesoro en las cosas bonitas de mi vida. Ya vamos a terminar de alistar las cosas a la chamba. Hoy voy a hacer un relevo. Mi papá y mis hermanas quieren ir a cine, quieren ir a ver Lilo y Stitch, que mi hermana pequeña es muy fanática a Lilo y Stitch. Entonces se suponía que yo el día que destino para los videos es el domingo. Entonces se suponía que yo hoy descansaba, pero voy a trabajar desde la 1 de la tarde para que ellos pues se puedan ir a pasarla bueno. Santi, gracias. No, gracias a usted. Gracias a mi qué perra. chimba. Mi gente, ya tenemos todo nuestro equipo recogido y listo. Les queremos mostrar, ya que se despejó aquí un poquito, dónde andábamos. Como pueden ver, un paisaje muy bonito. Por aquí ahora sí se puede ver Chipaque, allá al fondo, Chipaque, Cundinamarca. Por aquí se ve UNE y estos fueron nuestros acompañantes la noche de anoche. Cabe aclarar que el dueño de este sector es fanático al tema equino y bueno, nos acompañaron sus pupilos, sus bebés. Ahí ya tiene una familia. Ahí nos visitó el chiquito que está acá, no sé si Carlos lo pueda enfocar. El chiquitico, Este nos visitó como a las 4 de la mañana, lo escuchamos muy cerquita. Está como de mes, ¿no? Está chiquitico, está bonito. Sí, está. Y bueno, ya quedó recogido todo ok. Aquí también tenemos los restos que quedaron de la fogata que intentamos hacer, que pues no se pudo por el tema de la humedad. Pues lo que no pudimos fue que Y que no prende. prosperara harto, porque los palos más grandes sí estaban muy mojados. Vean los palos chiquitos. Igual, como Aquí. dijimos anoche, perdimos como 5 masmelitos. Estaba bueno. Lo importante fue que nos dejamos ganar. Aquí Salió bien. no hubo imposibles. No hubo imposibles. Nos despedimos en el mismo lugar donde dormimos. Les mandamos un abrazo muy grande. Una vez más, gracias, Santi. La pasamos muy bacano. Pero Así lo amo. Lo amo también, papi. Así nos haya llovido, así nos haya tocado omitir la parte del desayuno. Vamos directo al pueblo a buscar de comer. A ustedes, gracias por quedarse hasta el final de este video, de esta aventura. Les mandamos un abrazo muy grande y
No olviden darle like y suscribirse, por favor. Queremos llegar a la meta, ojalá, ¿no? A los 1000 a fin de año. A los 1000 a fin de año, esa es la meta, eso lo hablábamos con Santi anoche. Entonces sabemos que la mayoría de gente que ve nuestros videos no se suscribe, entonces si nos echan una manito ahí dejando su suscribirse aquí, no se olviden, es Hombre, gratis. ¿qué les cuesta? Mi gente, no siendo más, nos vemos en la calle o en mi siguiente video. Si usted se esperó hasta este punto del video, es porque se merece ver los bloopers. Gracias por quedarse hasta aquí. Nos vemos. No, hágale otra vez.